Mana ibu-ibu ini di mana ya? Bu, kira-kira pian dukung lah guru babini dua? Apa aja tadi jawabannya? Kada. Kan ya kalo. Kenapa, Bu, maka kada mendukung? Napa alasannya? Maka lain laki pian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi majlisina nuril mahabbah bitadzkiri maulidi sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, rahmatil ummah, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, tetuha-tetuha masyarakat, yang ulun hormati, yang ulun banggakan, keluarga besar Haji Sufian Nur, masyhur bil mulaqab Haji Kino. Yang ulun hormati, yang ulun banggakan, hadirin hadirat sekalian, jamaah peringatan Maulidin Rasul. Mudah-mudahan barataan nang hadir mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita panjatkan ke hadirat Allah yang telah mengumpulkan kita di tempat ini, dan tentunya tidak lepas daripada berkahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bisa berhadir di tempat ini, menghadiri acara yang mulia untuk mengingat insan yang paling mulia, insan yang paling sempurna, yang tidak pernah ada tandingannya mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja. Tidak akan pernah ada yang bisa menandingi kesempurnaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jadikan memang baginda Nabi dari jenis manusia, tapi beliau kada sama seperti manusia biasa. Memang Nabi kita tu manusia, tapi kada sama lawan manusia. Dalam syair disebutkan, Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia, tapi kada sama seperti manusia. Diibaratkan batu, Nabi Muhammad itu yakut, sedangkan kita batu kerikil biasa. Yakut sebiji larang harganya. Apalagi yakutnya ganal, berapa kerat beratnya, barasih pulang. Larang harganya seiki aja ya. Tapi lamun batu kerikil, bahambur di tungkaran, siapa hakun jatuh. Kada nah hakun menjatuhnya, karena batu kerikil kada baharga. Ibarat pun batu kerikil itu baharga, satrak hanyar baharga. Itu pun fungsinya gasan manuyuki licak. Nah, itu batu kerikil. Nah, sedangkan batu yakut, batu yakut gunanya, batu yakut sebiji harganya larang dan digunakan untuk perhiasan, diulah urang cincin, diapiki urang, dipalihara urang. Nah, itu ibarat perumpamaan antara Nabi kita Muhammad dengan manusia biasa. Ibarat batu yakut dibanding dengan batu kerikil biasa. Nah, di sinilah jar ulama, kalau disebut dalam syair Nabi Muhammad itu diumpamakan kaya batu yakut, berarti yakut itu ada memiliki kelebihan. Kada mungkin Nabi Muhammad itu diumpamakan dengan batu kalau batu itu kadada memiliki padilat. Artinya nih batu ini jadi harat karena dikaitkan dengan Nabi Muhammad. Nama yakut kemudian menjadi hebat karena terkait dengan Nabi Muhammad. Nah, lalu ai sebagian guru-guru kita katuju makai yakut, habaib kita katuju makai yakut. Habib Segaf beliau mengatakan batu yakut itu bagus untuk menarik rajaki dan wibawa. Jadi orang makai yakut itu berwibawa dan parajakian. Nah, orang bisi batu yakut, Pak. Lagi banyak bisi yakut, rajakian banar dia. Nyatanya nukarnya larang dulu. Batu tu Allah Ta'ala maulah, padilatnya sudah ada mulai penciptaan aslinya. Batu-batu tuh, namun bubuhan pambatuannya tahu tak? Nah, ahli-ahli batu maksudnya, bubuhan pambatuan. Nya tahu fungsi-fungsi batu. Nah, makanya guru-guru kita itu banyak yang memakai batu. Tuh lihat ya Habib Lutfi bin Yahya. Batu-batu pakaian sidin itu bukan batu sembarangan. Ada batu virus dipakai sidin. Virus yang bersih, Habib Lutfi itu. Virus itu ada yang mengatakan pakaian Nabi Khidir alaihissalam, ada yang menyebut pakaian Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Virus biasanya biru atau hijau. Batu virus itu fungsinya pendingin. Jadi hidup ini kada mau panasan, kada mau amarah. Pendingin pang, suasana dingin itu bisa ditimbulkan oleh aura positif dari batu virus. Ada Rasulullah menyuruh kita makai akik. Akik itu yang paling biasanya akik Yaman. Akik Yaman tuh warnanya ada hirang, ada habang hati, ada putih, ada hijau. Nah, siapa kawa makai akik tuh di antara padilatnya yanfil faqra, mencegah kemiskinan. Orang bebatu akik tuh kada mau miskin. Itu padilatnya. Nya langsung rasuk tuh kita makai, padilatnya langsung jadi. Ada marjan, marjan tuh bagus jua dipakai tuh. Marjan itu fungsinya jar sebagian menyebut gasan maisap racun. Racun, sihir, santet. Jadi bila handak kana kita, marjan tuh menyerapnya betul-betul. Kada mau takana kita. Wah, itu batu-batu tuh. Ada lagi batu tuh apa ya? Zamrud itu bagus gasan baurusan ya. Nah, mirah delima asli itu nang ngalih dicari. Mun mirah delima KW banyak ja. Mirah delima asli itu mun kawa pian tahaga nyaman banar tuh. Ada nang madahkan mirah delima tu ujar lah, ulun kada tahu jua nah, kada ahli batu, ujar. Mirah delima tu jar lamah kaya gula batu Yupi. Tapi bila gugur ka lantai manalinting, karas. Ah, itu ada nang madahkan kaya itu tuh. Itu nah asli ujar. Ujar lah, jangan numpalak ulun lah, ulun ujar ja jua. Nang paling harat itu mirah delima tu didapat di kapala tadung. Nah, itu paling harat tak. Tadung rahat kaya ini nah, cagat kepalanya tu ada mustikanya, ambil, itu harat banar tak. Mbah tadung tu anak buahnya tunduk berataan. Pian kawa dapat mustikanya itu pian pakai, tunduk manusia samuaan wan pian. Ayo. Wah, handak duit inya samiliar, tunduk urang. Nah, ujar ja pang. Tapi ujar tu jangan tapi ditaguk lah. Ujar paham-paham pian. Nah, itu sekilas kisah batu tuh. Lalu guru-guru kita tuh katuju sidin bebatu. Nah, kita nuruti jua bebatu, begabatan, ya Allah. Handak nang pina bungas kulilingi berlian di pinggirnya, bungas am, girap-girap banar jadinya. Nah, nintu. Demikian sekilas info tentang batu. Kenapa takisah batu? Karena tadi disebut ibarat Rasulullah diumpamakan kaya yakut. Pasti nih memiliki kelebihan batu yakut nih, karena namanya disandingkan dengan nama Nabi Muhammad. Mulia batu yakut karena ada hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ma'asyiral muslimin, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tadi ulun sebutkan memang manusia, tapi kada sama seperti manusia. Ambil sebuting aja contoh nang kada samanya lawan manusia. Ini contoh aja, Bang. Kalau kita handak mananding dengan kita, jelas jauh perbedaannya. Rasulullah itu baisi paluh, baisi keringat. Namanya sidin manusia, bisa bapaluh. Tapi paluhnya Nabi kita bau harum. Harum banar baunya, bahkan melebihi daripada minyak harum nang paling harum. Itu paluhnya Nabi kita. Dan dalam riwayat pernah diceritakan Ummi Hani, Ummi Hani itu rumah sidin rancak diguringi Nabi ari siang. Jadi Nabi itu guring di rumah Ummi Hani. Pas guring Nabi ini tapaluh. Tapaluh Nabi. Ummi Hani ini melihat paluh Rasulullah, naik sidin pakai wadah. Jadi jar Ummi Hani, kami menjadikan keringatnya Nabi Muhammad itu sebagai minyak harum bagi kami sekeluargaan untuk kami pakai di kehidupan kami, baik untuk beribadah dan lain-lain. Jadi minyak harumnya keluarga Ummi Hani, keringatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini satu contoh aja, pian. Paluh Nabi bau harum. Banding dengan paluh kita. Baunya kada jelas. Ada nang bau hayam bajarang, ada nang bau itik, bau tarap rikah, bau sangap, bau ngapa-ngapa. Bau kada jelas tadi, Bang. Ini paluh kita. Lah, nah makanya kita nih, namanya awak kita bebau. Coba contohlah baginda Nabi. Baginda Nabi itu sudah harum awak sidin, tapi Nabi tetap memakai minyak harum. Nabi memberikan contoh kepada umat, ini namanya uswah hasanah, teladan nang baik, contoh yang baik agar umat bisa meniru. Nabi nang awak sidin sudah harum, Nabi tetap berminyak harum. Nah, kita berpikir awak kada jelas baunya, masa kada mau berminyak harum? Nukar minyak harum pian. Nak bulan Maulid nih saruan saban malam. Minyak harum cap gawil. Kada bamudal lalu. Ngerti lah cap gawil? Satumat gawil ka kawan, minta pang minyak harum. Anu gawil ka higa, minta pang minyak harum. Cap gawil ngarannya, kada bamudal lalu. Manukar pang barang ai, malaikat juhur kah, malaikat asar kah nang ditukar. Ya sesuaikan kantong masing-masing. Kantong pina larang manukar nah harga jut-jutan. Ya lah manukar nah ka toko parfum nang paling larang. Apalagi pian tulak umroh. Bah itu kada kisah tu pang. Bahantu bangat toko parfum. Arti bahantu nih jadi racun bagi ulun pang lah. Mun ulun taka Madinah, taka Makkah tu, aur di toko minyak harum aja singgah, sakali tulak sakali singgah. Jaka pang murah harganya lah, ada nang main parak jut-jutan, tapi katuju. Baunya unik-unik di Makkah tu, di Madinah tu unik-unik baunya, kadada di banua kita. Di sana ada, kenapa kada taliur? Katuju minyak harum tu, katuju, ulun pribadi katuju. Mun kantong kita duitnya banyak, nukar nang talarang. Jangan duit banyak, parfum nah 5.000. Tu kada sasuai lawan pamakaian, 5.000 tu babaya malit hilang dah baunya. Kada barikit, urang mun kawa tu nah ditapas baju ya tatap barikit bau harumnya. Nah, kaya itu, itu luar biasa nah kaya itu. Nah, ini pelajaran dari Nabi nih. Kita harus mencontoh nang kaya ini, ma'asyiral muslimin. Ada lima alat disebutkan bahwa Nabi itu kada suah tertinggal ke mana-mana. Satu, Nabi membawa cermin, mir'ah, bahasa Arabnya mir'ah. Mir'ah itu berdekatan dengan mar'ah, tapi maknanya lain, tulisannya sama. Mir'ah dengan mar'ah, beda baris saja. Mir'ah artinya cermin, mar'ah artinya binian. Kenapa di binian dengan cermin tu diparakakan? Karena sifat binian mahirip lawan cermin. Cermin tu bila sudah sakali pacah, ngalih ndak disambungakan. Paham lah pian? Bila sudah sakali hati bibinian itu hancur, ngalih untuk dibaiki bahasa. Artinya hati wanita tu kalau dia merasa terkecewakan, sulit untuk ia percaya kepada kita lagi. Oh, karena dia adalah orang, jagalah wanita Anda. Ketika kau membutuhkan dia, dia selalu ada di sampingmu. Mbah, bujur ya lo, perhatiakan bini tu. Sajelek-jeleknya bini, saburuk-buruknya rupa bini, ya bini saurang. Ya lo, inya menjaga kita daripada perzinahan. Oh, naik nafsu, handak bezina, kita ada di rumah. Bini tumpahakan ka bini. Habisam sudah. Liut am sudah. Lucut am sudah. Syukuri ini tuh. Berkat inya kita selamat dari zina. Berkat inya kita kada lapah menyiapakan macam-macam. Berkat inya kita kada lapah betetapas dan lain-lain. Padahal tuh lain gawian inya, tapi inya sanggup menggawiakan. Itulah kenapa Sayyidina Umar ibn Khattab waktu bisi bini pamamaian, Sayyidina Umar kada menceraikan. Haragu oleh Sayyidina Umar. Makanya bini ini pamamaian, liwar pamamaiannya, tapi tetap diharagu sidin. Sabar, sabar ya, hari-hari dimamai bini, santai ya Sayyidina Umar. Bayangkan Sayyidina Umar tuh kayak apa jagaunya. Nah, tapi sidin diuji bisi bini nang cerewet. Tapi Sayyidina Umar sadar, secerewet-cerewetnya biniku ini penyelamatku dari zina. Secerewet-cerewetnya biniku, inya memberikan anak kepadaku. Itu yang dipikirkan oleh Sayyidina Umar. Nah, itu lalakian nah. Jadi mir'ah lawan mar'ah baparakan. Nah, artinya hati bibinian tuh nang kaya cermin. Sakali pacah, ngalih disambung-sambung. Buruk muka cermin dibelah. Jadi itu kan pepatah tuh. Kada waras lagi muha bacaramin, dicaramin balah. Ya kaya itu pang, hati bibinian bila sudah mulai inya kada percaya wan kita, sulit kita mendapatkan kepercayaan inya lagi. Kawai. Mulai dihianati binian itu, lalu inya kada percaya lagi. Nah, itu pang lalakian ai, lalu kita ni kamana-mana dimata-matai oleh inya. Kenapa? Sakali cacat, hudah lalu ai. Lalu bini kada percaya lagi. Aku kada percaya, jar bini. Pokoknya aku umpat. Oh, jar. Apa? Ketahuan hudah sakali balang. Nah, lalu ai. Lalu kada percaya lagi bini. Nah, ini caramin lah, atau cermin. Nang kedua, Nabi kemana-mana membawa sisir, basurui, karena rambut Rasulullah itu sampai ke arah telinga sini. Jadi Nabi basurui, ini tanda Nabi ini memperhatikan kerapian. Nabi itu orangnya rapi, kadada Nabi tampil lusuh, compang-camping, tampil kaya acak-acakan, dede. Nabi kita tuh basurui rambut. Nah, lihati zaman era bahari tuh. Orang tuha bahari, ingat lah nang tuha-tuha. Bila basalawar, dumpit, suroi batajak sabilah. Ingat lah. Ulun tuh zaman abah ulun ingat banar tuh. Abah, kai. Nah, kita bila mau tulak bajalan, di belakang ni dumpit, ada tuh suroi batajak sabilah. Itu orang bahari. Bila imbah macul hilim, nah, di spion. Itu jambulnya dua aja. Mun kada barabah ka belakang, barabah ka higa, kaya Pak Jokowi. Itu aja jambulnya orang bahari. Minyaknya aja gabang harat, minyak lalaan. Ulun bahari rancak tapakai minyak lalaan. Mun lagi nang SD itu minyak lalaan, arwah nini malala tarus. Ya hari Senin tuh bila mau apel minglau dahi. Banyala ini loh. Apa minyak lalaan yo kada gegembangan. Wahini kanakan harat-harat minyak rambut. Bahari minyak lalaan. Tahu lah dari kakanak minyak lalaan? Kada tahu kakanak ni minyak lalaan. Niur, niur di anu urang. Nah, nang kena minyaknya tu diambil urang, tiisakan urang, tahi lalaannya ngintu. Minyaknya ambil urang, ulah urang, harum eh. Nah, bau minyak lalaan. Kada bau napa-napa pang, bau minyak lalaan jua. Ya Rasulullah. Jadi Nabi itu memperhatikan kerapian. Mun wayahini ya, kakanakan ni jambul acak-acakan. Jadi model kaya set, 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 ya kakanakan wahini kan ada lagi nang basuroinya. rambut model gaya bacancang dan lain-lain. Itu pang kanakan kita. Ayuha, kada apa-apa ikam handak bacancang, kah bacatuk kah rambut situ, handak batimpas kah, handak baapa kah rambut. Kada apa-apa, yang penting jangan kozak. Paham lah kozak? Kozak itu artinya guntingan jahiliyah. Islam membenci itu. Kozak itu guntingan bagundul sebagian, ditinggal sebagian. Itu kozak ngarannya. Di kanan papas habis, di kiri papas habis, tangahan tinggal. Maka cagat ha pulang panjang, pakai gis bewek. Baya banyalam bakunyung di Sungai Kahayan pas kaya biawak. Asli kaya biawak nah, sindingnya kelihatan. Jar saikung biawak kah naga kaya ngintu pina kaluar. Nah, makanya jangan guntingan kozak itu, kada bagus. Islam mengajarkan kerapian. Nah, itu rapi. Cermin, sisir dibawa Nabi. Kemudian Nabi ke mana-mana bawa celak mata. Padahal mata Nabi sudah galak, nang putihnya putih banar, nang hirangnya hirang barasih. Barasih mata Rasulullah. Tapi Nabi tetap memakai celak mata. Itu Rasulullah. Kemudian Nabi ke mana-mana bawa minyak harum. Ke mana-mana Nabi kita bawa minyak harum. Padahal awak Nabi sudah harum, tapi tetap baminyak harum. Nah, kita turuti jua toh, ke mana-mana bawa minyak harum, jangan tertinggal. Apalagi kita, ampun maaf, tangan kita dicium urang. Jangan tertinggal itu, nah, ulun ke mana-mana bawa minyak harum. Nah, adalah wadahnya nang kaya ini. Nah, dede nukar. Mau minta. Hah? Kenapa? Dede bisi kah? Nah, nukar minyak harum tuh dibawa. Namanya Mukhalat Andalusia. Ini ampun ulun. Nah, ini kalau di Madinah samaannya Amirul Arab. Di Madinah baunya kaya ini Amirul Arab, harganya parak sejuta. Parak, sikit lagi sejuta sama tuh. Uler ulun bariakan syutingan ini pang bisi. Ulun nang kada baminyak harum ujung-ujungnya. Ampun maaf, apalagi tangan sorang dicium urang. Usahakan ketika tangan kita jadi tempat orang lain mencium, maka kita harus memberikan kenyamanan kepada hidung umat Nabi Muhammad. Itulah dulu kenapa almarhum wal maghfurlah Al-Allamah Al-Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali Al-Habsyi, Habib Anis Solo, setiap beliau memakai minyak harum itu pasti memakai minyak harum yang paling mahal harganya. Gaharu nang dilikit, dihidupi di majelisnya Habib Anis, itu gaharu yang paling mahal. Habib Naufal bin Muhammad Al-Idrus betakun, "Bib, kenapa pian maka makai minyak harum nang paling mahal? Kenapa pian makai gaharu yang paling mahal di majelis?" Apa jawab beliau? "Tanganku ini jadi objek tempat orang lain mencium. Tanganku ini, maka aku harus memberikan kenyamanan kepada hidung umatnya Nabi Muhammad. Sekira-kira bila umat Nabi Muhammad mencium tanganku, tanganku ini menyamani hidung buhan sidin. Jangan sampai ketika tanganku dicium, malah tanganku ini mengganggu kepada hidungnya umat Nabi Muhammad." Itu dipikirkan oleh Habib Anis. Nah, kita tuan-tuan guru, habaib, tangan kita diciumi orang. Maka tatkala tangan kita ni pacang diciumi orang, kita harus mempersiapkan agar tangan kita bau harum. Sekira-kira nang mencium tu nyaman. Ini imbah makan kadada baminyak harum, lauknya hintalu bejarang ha pulang. Ya Allah, mudel bau nang hapuk-hapuk kaya itu. Ya, bah jar urang tangan guru bau hintalu. Bah jar urang tangan guru bau iwak karing. Napa? Nah, maka dari itu kita baminyak harum. Sekira-kira manyamani hidung umat Nabi Muhammad. Itu fungsinya itu aja, manyamani urang gitu aja. Niat manyamani umat Nabi itu aja niat. Kada usah niat nang pina nang mudil-mudil. Nah, niat sekira-kira umat Nabi Muhammad hidungnya senang ketika mencium tangan kita. Mun ibarat baragap pipi, dianui minyak harum. Mun urang pacang baragap. Cuma ingatakan, mun baragap tu jangan gancang. Ada nang baragap model kaya maanggus, nah handak patah gigi tuan guru. Model kaya bahangkup kaya itu, kaya apa baragap? Basalaman pun pian baiingat, mangacak tangan tuan guru jangan gancang. Ini ada nang mangacak krop ja marakup tangan tuan guru. Tangan sidin misalnya lamahan, nang mangacak sing gancangan. Aku jar sidin kada ja gancang, kada gancang menurut pian. Sidin maka bilang takubabang, takajut-kajut sidin. Hati-hati itulah, jangan bagagancang. Apalagi mau misalnya orang banyak mencium tuan guru, tangan tuan guru kada usah gin talalu babalik-balik. Kasian, kan orangnya banyak tuh antri. Biar sekali-sekali ja juhut sidin cukup. Jangan nang bulak-balik, kada manyariki pang, cuman malihatakan sikon. Ada nang sampai lima basalaman tuh imbah. Sakali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali. Ada nang andak kapala, andak ka dada, lima. Tuh kababanyakan nang ini, nang bulak-balik ni gin bahaya, apalagi orangnya banyak, saikung balik, saikung balik, mesti tasilahu ya, Pak. Rahatan basalaman, krok ja tangan tuan guru. Ayo kaya apa pian? Mau kada mau tukang urut nih manuruniakan. Nah, tuh hati-hati itu pian tuh. Jangan sampai maambil berkat malah jadinya kada beberkat. Itu gara-gara kita kada menjaga adab. Nah, itu penting itu. Nah, minyak harum, jangan tatinggal ka mana-mana bawa minyak harum. Yang kelima, Nabi itu ke mana-mana membawa siwak. Ke mana-mana Nabi itu membawa siwak. Kada pernah tertinggal siwak. Ini bendanya halus, tapi rancak tertinggal. Habib Umar mengatakan senjata kaum muslimin di akhir zaman itu ada dua. Satu, siwak, karena ini ditakuti oleh syaitan. Dua, rida, selendang. Ini termasuk senjata kaum muslimin ada di akhir zaman. Siwak ni halus saja bandanya, cuma rancak tatinggal. HP sing ganalan kada suah tatinggal. Ruko lawan pancis kada suah tatinggal. Ada tarus. Tapi bila siwak tatinggal. Ini pang kita ni lah. Padahal murah harganya nih. Nah, kayu arok nih ngarannya, kayu al-arok. Kalau di Makkah orang bajual panjang kayunya, kena tatak-tatak urang. Siwak nih. Nah, besiwak pian, besiwak. Ini mulia banar inya nih. Kanapa inya mulia? Karena dipakai oleh Nabi. Nabi nang mamakai ngini nah, lalu mulia. Andaikan Nabi mamilih galam, galam cari urang sampai wahini. Bujuran. Ya. Cuma Nabi milih ini nah, kayu arok namanya. Kayu arok ini lamun hanyar dipukah, itu nang masih basah, inya bagatah. Getahnya itulah yang membuat enzim untuk gigi, pengganti odol. Bahari kan odol kadada. Nah, getahnya kayu ini menguatakan gigi. Makanya gigi Rasulullah tuh sempurna, kada pernah rusak. Karena Nabi selalu bersiwak memakai kayu arok. Nah, itu. Nah, wayah ini kan ada model kaya nang mangganti, Ciptadin, Sensodyne, anu Pepsodent, bubuhan din-din-din ngintu nah. Ada Close Up nang manggantinya kan, macam-macam. Nah, zaman Nabi tuh kada ada ngintu. Ini pakai ini aja Rasulullah, dan ini lebih hebat dari semuanya. Kayu arok. Nah, cuma makai siwak itu, beruntung ai, jar Habib Mundir, paling lawas sebulan. 3 hari buang, atau seminggu buang. Paling lawas, jar Habib Mundir, sebulan buang. Ini mulai datang umroh sampai 5 tahun kada bapaculaan di tasbih. Itu kadada nang malajari nang ngintu. Bajarat di tasbih, baandak di langgar ha pulang. Saikung datang gusul. Saikung datang gusul. Saikung datang gusul. Ya Allah, banyak banar anunya, bekasnya. Jaka pang berkatnya, bekasnya. Nah, siwak baiinjaman makruh. Kecuali boleh membekasi siwak urang lit tabarruk atsaris salihin wal ulama wal habaib, kada apa-apa. Maambil berkat bakas urang soleh, bakas tuan guru, bakas habib, kada apa-apa. Ini sama pada jaba. Saikung datang jaba gusul, jaba gusul, jaba gusul, jaba-jaba jadinya. Ah, toh, janganlah siwak ni di sebulan ja jatah pakainya buang. Kawa panjangnya sejengkal. Nah, paling minim sejengkal. Bila kita siwak tu panjang, lalu kawa manuruti Nabi. Cara meletakkan, memingkuti siwak, letakkan siwak di atas jari kelingking sebelah kanan. Lalu letakkan jari manis di atas siwak, jari tengah di atas siwak, jari telunjuk di atas siwak, ibu jari bagian depan siwak tapi bagian bawah. Lalu posisi tangan kita seperti ini ketika kita memingkuti siwak. Ini memingkutinya bapahala, memingkuti kaya ini nah bapahala. Sama pian menyikat gigi itu belajar mingkuti nang kaya ini nih. Mingkuti gagang sikat gigi itu kaya ini, mingkutinya barang bapahala. Lah, kada biasa guru ai, sakit. Awalnya terpaksa, lama-lama jadi terbiasa. Kaya itu, mun kada dibiasakan napa, kada kawa. Biasakan hulu, kaya itu urang. Permulaan tu seringnya sakit tarus. Sama orang nang anu bebini dua tah. Pemulaannya tu dasarnya ai bibinian ai sakit hulu awalnya hati kan, karena tidak terbiasa. Terbiasa ampun sorang, sorangan. Lalu mau babagi, awal-awal laki tulak ke wadah bini anum tu sakit hati. Sakit. Tapi lama kelamaan jadi terbiasa. Nah, itulah makanya saran ulun kepada binian, cobalah dulu. Coba. Cobalah dulu kena. Tadi ja binian pina musti malawanakan kami. Nang ini memojokkan kami pulang. Ya, supaya satu-satu mainnya ya lah. Nah, ini cara memingkuti siwak. Dimulai besiwak dari tengah-tengah gigi. Turunakan apa, sekitar ke kanan, turunakan ke bawah, putar ke atas bagian kiri, turunakan ke bawah, pas kaya angka delapan jadinya. Nah, itu. Nah, besiwak. Terakhir penutup, bulikakan ke tangah-tangah bagian belakang. Nah, besiwak. Itu man bapahala. Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bila siwak. Dua rakaat sumbahyang basiwak lebih harat daripada 70 rakaat kada basiwak. Nah, itu pahalanya. Makanya makin banyak sunnah Nabi kita gawi, makin banyak pahala kita dapat. Siwak kita sumbahyang 70 dah. Betapih kita sumbahyang 70 pulang, karena ni izar ni termasuk pakaian Nabi. Kopiah 70 pulang. Baimamah sunnah Nabi nih. Baimamah 70 pulang lipatannya, an berapa kali 70 dah. Cuma ingatakan bila hendak baimamah, Kalimantan ini hukumnya lain kaya di Arab. Hukum adat Kalimantan, walaupun ini sunnah, tapi orang Kalimantan maanggap bila wani babolang di tangah orang banyak, itu dianggap orang alim. Mun kita kada alim, babolang di tangah orang banyak, kaluko. Kaluko banar eh. Nah, hadir acara saruanan nang kaya ini. Nah, balujur tukang bacarawi kada turun. Eh, jar buhannya napa bulang tu gasak. Tanya. Ini madai bulang wara jar buhannya ganal. Hati-hati pian. Di masigit kaitu jua hari Jumahat, walaupun sunnah makai imamah, tapi posisi kita ni ada di banua mana? Kita diam di Kalimantan. Orang Kalimantan ni anggapannya bila baimamah tu alim. Saraba kawa dipakai. Hari Jumahat maka di muka pulang. Bujur ai niat maamalkan sunnah Nabi lah. Di muka, di saf awal, baimamah. Kada kisah ai sidin langkap pakaian. Pas hatib sakit parut. Aku jar hatib bulik panitia ai nah. Anu kada kawa manyandang lagi nah, tapucirit aku. Kada kawa lagi, bulik hatib. Napa jar panitia, guru, ada nang mangganti aja jar sidin, cari siapakah, laku ada nang kawa. Tu pasti dah. Palar buhannya nang babulang tu. Makanya jangan wani-wani pian. Mun pian handak maamalkan sunnah ini sumbahyang sorangan di rumah haja. Sumbahyang duha, sumbahyang tahajud. Kawa di rumah, siapa ada nang manangat. Bini handak malihat, oh, jar bini al-alim al-allamah. Wah, misalnya nih. Ayo ai bini jua toh. Ayo ha umanya sambat ha aku al-alim al-allamah. Ikam nang minta lajari napa aku malajari sini. Jar nang bini kada usah kita lalu banyak pelajarannya, pelajari aku bagaimana menyamanimu. Ah, dintu aja kan. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Imamah 70 lagi. Pakai rida 70 lagi. Pakai cincin. Rasulullah bacincin kada? Bacincin. Maka tatkala kita memakai cincin, niatkan menjalankan sunnah Nabi. Pakai cincin, kita pakai cincin, sembahyang pakai cincin. Sunnah itu. Sunnah. Jadi cincin kada hanya sekadar perhiasan, tapi ternyata ini merupakan sunnah Nabi. Makin banyak sunnah Nabi nang pian bawa dalam ibadah, makin banyak pahala nang didapat oleh pian. Nah, kaitu. Nah, siwak lah, siwak ingatakan, jangan tatinggal siwak. Siwak ingatakan to, isuk nukar to. 5.000 kah, 10.000 kah sabilah. Tergantung tukang jual. Bisa aja 15 sabilah, mau aja jua. Amun nang bawadah tu kikira talarang saikit, nya bawadah udah kaya wadah batutup itu. Nah, mungkin talarang tu oleh karena tutupnya ada. Nukar siwak itulah, Habib Salim Syautiri, beliau mengatakan, siwak ini merupakan satu alat yang bisa memudahkan roh seseorang keluar dengan nyaman. Itu Sultanul Ilim baucap, Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syautiri. Beliau mengatakan, siwak alat untuk membantu keluarnya roh dari tubuh dengan nyaman. Jadi, waktu ada orang sakarat, ketika datang sakarat, kita talkinakan di telinga kanan, nah, saikung manyiwak di muntungnya. Disiwak, nah. Tujuannya napa? Sakira roh sidin nyaman kaluar. Nah, kaitu. Jangan takutan mahadapi orang mati lah. Saurang gin handak mati jua gin kalo. Jangan takutan, ada orang nah, hudah nah. Kujul-kujul kaitu. Aku kada wani maraki, jar urang handak mati. Paraki itu. Talkinkan di telinganya la ilaha illallah. Sekira-kira akhir hayatnya kawa maucap la ilaha illallah. Itu kalau orang hudahnya Islam, cukup la ilaha illallah. Kalau orangnya belum Islam, lalu misalnya sakarat di hadapan kita, talkinkan dua kalimat syahadat. Siapa tahu di akhir hayatnya lidahnya bisa membaca dua kalimat syahadat. Jangan takutan, ini takutan. Takutan aku guru ai jar mahadapi urang handak mati. Saurang gin kena handak mati jua. Jangan takutan-takutan. Nah, ini benda-benda yang selalu dibawa oleh Nabi. Kembali ke pembahasan awal. Beda Nabi Muhammad dengan kita, satu aja bedanya. Paluh Rasulullah bau harum. Sedangkan paluh sabarataan manusia, kadada nang kaya bau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh kada bedanya? Jauh. Belum lagi pian batang tubuh Nabi secara normal, dari kepala sampai batis itu mengeluarkan bau yang khusus. Ada aroma ciri khas tersendiri Nabi kita Muhammad. Kafful Mustafa kal wardi nadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Talapak tangan Nabi bau harumnya luar biasa. Apabila Nabi bajapai dengan tangan-tangan yang lain, maka tangan nang manjapai itu awet bau harumnya. Urang basalaman lawan Nabi, maka nang basalaman itu tangannya jadi harum karena bersentuhan dengan tangan Nabi Muhammad. Anak-anak main di hadapan Nabi. Kakanakan tu rancak bamain-main di hadapan Nabi. Dan Nabi katuju lawan kakanakan. Nabi tu orangnya panyayang, katuju banar wan kakanakan Rasulullah tu. Han, lalakian panyayangan wan kakanakan. Bibinian mestinya lebih penyayang lagi. Kalau bibinian kada penyayang lawan kakanakan, oh bahaya, jangan diambil bini pian mun kada penyayangan. Kan makanya Nabi menyuruh tazawwajul wadudal walud. Nikahilah bibinian itu yang penyayang, wadud. Wadud itu bersifat keibuan. Walud. Nah, tuju makan walud. Kada, kada kaitu artinya. Walud tu artinya paanakan. Cari bibinian tu nang paanakan. Tumat-tumat baranak, tumat-tumat baranak. Cari binian nang paanakan tu, nang subur peranakannya. Nah, itu makin banyak anak, makin banyak rajaki. Itu tu, tu patokannya bujur itu. Makin banyak anak, banyak rezeki. Tapi di akhir zaman ini bagus haja pang maumpati program pemerintah. Dua anak lebih baik. Kenapa? Karena di akhir zaman ini ada salah seorang ulama berucap, kalau kita kawa kada kawin, kada usah kawin. Mun sanggup. Kenapa? Mendidik bini lapah. Tanggung jawab sampai akhirat. Tapi kalau kada kawa jua, kita wajib harus kawin. Mun kita kada kawin jatuh kepada zina, berarti wajib kawin. Mun kawa jar sidin dosa gin baanak. Karena lapah mendidik anak. Kada kawa jua guru ai, tatap bungkas. Bekabih apa tatap bungkas, kahaharatan paungnya nang masuk nih. Tatap jua bangkak ujungnya parut. Eh, silahkan baanak, tapi jangan banyak jar sidin. Tujuan baanak jangan banyak di akhir zaman napa? Supaya kita lebih bisa fokus, lebih terarah untuk mendidik anak kita itu. Mun anak kita banyak, kolopo kada tadidik, sedangkan pergaulan di luar sana bebasnya luar biasa. Berapa banyak kita melihat anak-anak kita yang sudah taumpat gelombang perkembangan zaman. Umpat-umpatan urang, wayah ini bapacaran tu lumrah kada? Lumrah sudah. Baragap di jalan, lumrah kada? Lumrah sudah. Urang bahari bapacaran, batamuan bahalat seng. Tu urang bahari ada seng tu luang sedikit, nah mancucuk kalingking, tambus basampuk kalingking lakiannya wan kalingking biniannya, himungnya 3 bulan kada ampih. Itu urang bahari, pacaran versi bahari. Wahini kada main nang kaya itu, cubaakan mahalat seng, bungkas seng. Urang wayahini lumrah. Kanapa lumrah? Inya maumpati perkembangan zaman. Nah, kalau anak kita kada kuat, kada kuat apa dasarnya, kada kuat agamanya, kada mustahil itu akan membuat aib untuk keluarga. Apalagi anak binian pian. Makanya anak binian ni aibnya lebih parah daripada anak lalakian. Kalaunya pian bisi anak bibinian, lakasi kawinakan. Jangan balalambat. Jangan hanya tapalampang urusan jujuran kada jadi bakawinan. Kadada urang sugih di jujuran. Lah, ingatakan to, ada urang berapa, anu, jurang ni kami baparakan wan anak pian kaya apa. Kami kada mintai to, saapa urang kampung saitu, kami kada mintai. Urang kampung salawi ya salawi. Nah, urang kampung 30 ya 30. Kada usah gin nang ni, mun lawan anak kami ni kada main, mun kada satangah M, uma. Lakian nang dipintai ni urangnya kadada gawian napa-napa. Bubuhan pondokan bari maras lagi. Anu jar nyang bini, manui nyang bapa, pintai larang-larang. Nyamannya kada jadi wan anak kita. Kanapa jar nya laki? Ah, masa depan tidak cerah. Kaina dulu pian maucapi kaitu. Mentang-mentang anak pondok batapihan kaini dipadahakan kada baduit. Stop ucapan Anda seperti itu. Kada tahu kah lagi pian, berapa banyak anak pondok yang lebih kaya, hartanya lebih banyak daripada orang biasa. Banyak itu, nasib ha lagi. Tergantung nasib. Bujuran. Ya lah, kada sedikit orang-orang pondok hartanya lebih banyak daripada nang kada mondok. Kada sedikit itu. Urang sekolah pondok, seikung ni kada sekolah pondok. Pastilah nang kada pondok itu masa depannya lebih cerah daripada yang pondok. Belum tentu. Belum tentu. Kenyataan berbicara, adanya nang seikung di pondok ini bedahulu bisi rumah. Nang kada mondok tadi, sampai wahini kadada bisi rumah. Nang mondok kawa nukar mobil, nang kada mondok kada kawa nukar mobil. Intinya tergantung nasib jua. Ya Allah, takdir Tuhan. Cuman ingatakan, muntung tu jangan ember. Ini orang pondok disambati, bah jar orang pondok tu masa depan kada cerah. Ya apa paling harat jadi ngapa pang kena aja. Sahaja pang kena jadi ngintu, jadi ngintu. Ah, muntung ember kalo. Jangan. Pian perhatikan sabda Rasulullah, "Fadhfar bidzatid din taribat yadak." Pilih nang karena agama, pasti untung. Pasti untung. Asal karena agama, mun milih karena kekayaan, belum tentu menjamin kebahagiaan. Berapa banyak orang-orang kaya, rumahnya seperti istana, tapi perasaannya seperti hidup dalam neraka. Banyak itu, cari iha ada tuh. Cari iha. Ada manusia kaya itu. Nah, ada orang sekolah pondok karena agama, didikannya agama, latar belakangnya agama, hidupnya sederhana, pembasuhannya lantai paring, makanan hari-hari iwak karing, tapi masih kawa takurihing. Nah, ini top daripada sugih kaya istana, muha masam kaya mangga. Kaya apa muha kaya mangga lah? Masam muha sidin. Kenapa jua maka masam? Dikira tuh harta pasti menjamin segala-galanya. Kada. Kada. Han, makanya pian bisi anak binian lakasi ha ditarima bila ada orang badatang, apalagi nang badatang tuh orang soleh, orang baik, anak pondok, apalagi nang badatang tuh tuan guru, jangan kada ditarima. Yalah. Mbah. Tarima tuan guru badatang, yalah. Ada lo dalam hadis Nabi menyambat, "Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah." Engkau mancangangi muha orang alim, maitihi muha orang alim, itu pahalanya lebih baik daripada sodakoh 1000 ikung kuda. Saikung kuda wahini 20 juta, 20 miliar pian basodakoh, itu lebih baik mancangangi muha orang alim. Hanyar mancangangi, apalagi jadi bini sidin. Bayangkan. Han, iyalah. Mulai kapala sampai ka batis, kawa aja mancangangi. Iya kada? Kan untung, untung nang tapalaki tuan guru. Untung nah bini Guru Norman ni untung. Iyalah, bini Habib untung, mana Habib, mana alim, untung. Iyalah. Makanya itu pian jangan bertele-tele, bila ada tuan guru handak lakasi. Nah, dintu. Mauk banar buhannya nih. Kan? Iyalah, untung kaya itu urang. Iyalah. Tapi kira-kira bu ibu dukung lah guru babini dua? Mana bu ibu ni, di mana ya? Bu, kira-kira pian dukung lah guru babini dua? Apa aja tadi jawabannya? Kada. Kan, ya kalo. Kenapa, Bu, maka kada mendukung? Napa alasannya? Maka lain laki pian. Ditangati jua lah. Nah, laki urang maka ditangati, pian manangati lah anehnya. Nang manjujur sidin, nang maongkosi sidin, tanggung jawab sidin, nang kada dukung pian. Aneh jua. Bahkan kaya inilah lalakian aneh-anehnya. Ada tuan guru bamajelis, muridnya anggaplah 100. Binian barataan. Itu lagi gurunya seikung bini, 100 tu aktif terus belajar. Kaya sudah tatahuan babini dua gurunya, 50 hilang. Napa 50 ni maka hilang imbah dangar guru babini dua? Ada apa di balik itu? Tidak sadarkah Anda, wahai wanita? Ketika Anda kada lagi mangaji di majelis situ, kada sadarkah pian bahwa gawian pian tu ternyata kada senang dengan gawian guru? Sekarang kita tanyakan, orang kawin dua tu halal apa kada? Ada wali, ada saksi, ada mahar, apa, halal apa kada? Halal. Kenapa mesti dipermasalahkan? Ayo. Maka di guru sorang nang kawin nih, nang malajari sorang baudu, malajari mandi wajib, malajari masalah haid dan lain-lain. Timbul baya guru babini, kada terima. Apa alasannya jadi ikam ampih mangaji di majelis tu? Maka 50 nah hilang. Jawabannya serempak cuma satu. Kami kada senang melihat laki-laki nang menyakiti bini tuha. Nah, kaya itu jawabannya. Sekarang pertanyaannya kita balik. Pastikah, pastikah imbah guru babini dua tu, bini tuha sakit hati? Pastilah. Pasti guru aja belum tantu. Bisa jadi bini tuha menyuruh kawin. Nih, ayo, kaya apa? Nah, kayaknya kaya itu. Arai banar dah. Ya Allah. Maklumi aja. Andin tu lah, ini ngalih jua wahini lah. Dah kembali ke pembahasan. Kita tu layau tak. Awak Rasulullah bau harum, Nabi katuju wan kakanakan. Kadang-kadang kakanakan tu bemain-main hadapan Nabi. Kena dijapai Nabi kepalanya. Nah, Nabi menjapai kepalanya. Nabi tu tuju menjapai kepala kakanakan. Katuju, di samping kakanakan tu dapat berkah Rasulullah, bila inya bulik ke rumah, mamanya tahu. "Eh, ikam ni datang wadah Nabi kah? Di mana mama tahu kapala ikam bau harum?" Bakas dijapai Nabi tu bau harum. Kan kaya itu Rasulullah lah, awak sidin bau harum, masya Allah. Dada paparakannya kita lah. Jauh lawan kita, awak kita ni ya Allah. Lalakian harus jaga bau harum badan lah. Nah, jangan sampai awak kita nih bau ari. Ngerti lah bau ari? Bau ari panas aja kaya apa, imbah kana awak kita. Kada nyaman kaya itu. Apalagi handak baragap-ragap, awak bebau, jangan. Jangan handak baragap. Lalakian awak bebau kada baik, binian awak bebau makin kada baik. Aib ganal bagi bibinian awak bebau. Orang jadi bibini itu harus tampil harum, tapi pian wajib tampil harum seharum-harumnya di depan laki pian, bukan di depan orang lain. Kalau di hadapan orang lain, bibinian ai, pian tampil harum, tapi harumnya itu untuk diri sendiri, orang lain kada mencium. Karena bila minyak harum pian keciuman oleh laki-laki nang kada mahram, pian sudah dikategorikan termasuk melakukan perbuatan zina. Minyak harum ja masalahnya. Ini bila sudah turun ke hadapan lalakian, dua dapa setengah kaciuman dah bau minyak harum. Eh, kayapa nang itu? Jangan, pian di kalambu nah iyanya. Jangan tapaling. Ini di kalambu tapih nang 2 hari kada batapas si puruk. Laki bilang kulang kisar, kulang kisar di kalambu. Kada nyaman rasa. Aku janya laki handak kaluar. Napa gerang aja kaluar? Aku ni kada nyaman kah? Aja. Bukan kada nyaman, awakmu bebau, mebe. Dintu, orang awak tuh jangan bebau bibinian lah, jaga harum, harum badan tuh dijaga bibinian ai. Dijaga bujur-bujur, sakira-kira pian tuh harum di hadapan laki pian. Jadi laki itu mancium katuju karena bebau harum. Mohon maaf, apalagi di mahkota pian. Mahkota paling berharga ada di badan pian. Jaga baik-baik, sekira-kira jangan sampai terjadi nang kada dikehendaki. Lah, paham-paham pian bibinian ai? Jangan tapi nang mauntal kanas behimat. Tawa Pak Haji ini. Kacar-kacar makan kanas seikit-ikit aja, jangan pina handak behimat, bahaya itu. Bahaya. Ulun kada ada nyambat lah. Sidin menyambat. Ah, dintu lah. Ampihan lagi lah. Ampihan kena jam 10 dah areh. Nah, ini mau belum, ulun lapah tahu lah. Mulai Muara Dewi langsung ke sini tadi. Uyuh ai. Tahu apa ada malam. Batis getar ada napa. Nah, Allahu Akbar. Ah, gitu. Nah, jadi ini ma'asyiral muslimin, ini Rasulullah yang kita peringati perayaan maulidnya malam hari ini. Ini sosok nang kadada tandingannya. Entah dari makhluk jenis apapun kada bisa menandingi betapa sempurnanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa banar. Nah, hari ini, tahun ini, Rasulullah berulang tahun yang ke-1451 tahun. Karena Nabi dilahirkan 571 Masehi. Sekarang 2022, berarti Nabi kita sudah lahir 1451 tahun yang lalu. Maka tahun ini merupakan ulang tahun Nabi kita yang ke-1451 tahun. Ui guru ja, urang ulang tahun tu urang hidup, lain urang mati. Siapa madahkan Rasulullah mati? Ya, madahkan Nabi mati lah. Kada, Nabi tu kada mati. Itu buka hadis Nabi Sahih Muslim. Nabi berucap, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Tidak ada daripada seseorang maucap salam lawan aku, kecuali Allah kembalikan rohku untuk aku jawabi salam orang yang mengucap salam tadi. Kita survei, 24 jam non-stop orang mengucap salam kepada Nabi Muhammad. Nanti di Madinah tuh, orang ziarah, adalah bamandak. Kadada, kecuali waktu salat. Bamandak, salam, apa, ziarah, "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah." Keluar lagi, masuk lagi di pintu Babus Salam, "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah." Ayo, 24 jam kaya itu. Tamandak rahatan sumbahyangan di sana. Di sana sumbahyangan, di lain sudah ada nang sumbahyang, nang sudah maucap, "Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh." Maka bisa dipastikan 24 jam non-stop orang mengucap salam kepada Nabi Muhammad. Berarti 24 jam roh Nabi standby di batang tubuhnya untuk menjawabi salam orang yang bersalam kepada beliau. Hidup kada Rasulullah? Hidup. Siapa madahkan mati? Ada pada handak mati itu, nah, kada belampu banar. Nabi itu hidup. Bahkan dalam Manaqib Imam Ahmad Ar-Rifai, ini cerita terakhir lah, nah nyamping lo. Uyuh dah. Dalam Manaqib Imam Ahmad Ar-Rifai, siapa Imam Ahmad Ar-Rifai? Ini seorang imam yang memiliki tariqah Rifaiyah. Beliau cucunya Nabi dari jalur Sayyidina Husain. Imam Ahmad Ar-Rifai kelahiran Bataeh. Bataeh itu kampung ada di negara Irak. Hidupnya selalu dan selalu mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad. Tiap hari beliau membaca salawat, mengirim salam kepada Nabi Muhammad. Dari kejauhan selalu beliau meletakkan roh beliau ada di kota Madinah. Ketika beliau tulak haji, selesai prosesi haji, beliau ziarah ke Madinah, ke makamnya Nabi kita. Sampai di makam Nabi, itu namanya ulama besar bahari, diumpati oleh ribuan manusia ketika beliau berziarah ke makam Nabi. Siapa jar urang itu? Imam Ahmad Ar-Rifai, mau bejurut urang, maumpati, karena ini ulama besar. Apa nang dibaca Imam Ahmad Ar-Rifai di hadapan makam Nabi? Kada ada baca macam-macam, sidin basyair hadapan makam Nabi. Nah, ini salah satu, apa namanya, contoh dari ulama kita, bulih haja baca qasidah di hadapan makam. Nah, Imam Ahmad Ar-Rifai basyair hadapan makam Nabi. في حالة البعد روحي كنت أرسلها تقبل الأرض عني وهي نائبتي. وهذه دولة الأشباح قد حضرت، فامدد يمينك كي تحظى بها شفتي. Itu dibaca sidin. Bahasa kitanya, في حالة البعد روحي كنت أرسلها. Dari negeri yang sangat jauh, ya Rasulullah, ulun kirim roh ulun ke sini. تقبل الأرض عني وهي نائبتي. Roh ulun ini ulun tujukan untuk mencium tanah nang pian ada di sini sebagai gantian badan ulun nang kadada di sana. Roh dikirim ke Madinah sebagai gagantian batang tubuh nang belum bisa berangkat ke Madinah. Nah, makanya kada mustahil pian, urangnya ada di Palangkaraya, tapi urang lain tatamu di Madinah. Aku tatamu lawan ikam, jar. Ikam umroh kah, jar. Maka ada tatamuan wan aku di makam Nabi. Kada, jar urang. Kita di Palangka. Kada, jar, asli, hidung ikam kada kawa dihurupi. Asli, jar urang. Adalah ikam bafoto, nang ini am kada sawat aku bafoto. Cuma bapandir manyahut. Paham haja tuh bahasa Banjar. Artinya ikam ni dasar bujur-bujur tulak. Kada, jar sidin. Aku ada di Palangka. Kada, jarnya, aku tatamu. Aku kada picak balum. Nah, bisa. Kenapa? Urang kekuatan cinta, rohnya ada di sana, diserupakan Allah bentuk seperti dengan inya. Mirip dengan inya. Nah, ketika di hadapan makam Nabi, beliau mengatakan, "Dari jauh roh ulun, ulun kirim ke sini. Tapi sekarang, ya Rasulullah, وهذه دولة الأشباح قد حضرت." Hari ini, saat ini, nang datang awak ulun, badan ulun ada di hadapan makam pian. Ulun minta satu, ya Rasulullah. Satu hamba mohon kepada Tuan. Ini permintaan hamba kepada patuanan. Permintaan anak buah kepada majikan. Ulun mohon, فامدد يمينك. Ulurkan tangan kanan pian. Keluarkan tangan kanan pian dari dalam makam pian. كي تحظى بها شفتي. Supaya bibir ulun kawa mencium tangan pian yang mulia. Apa yang terjadi? Belah kuburan Nabi Muhammad. Belah makam Nabi Muhammad, keluarlah tangan Nabi kita dari dalam kuburnya. Disaksikan ribuan mata, Imam Ahmad Ar-Rifai menjabat tangan Nabi kita Muhammad lalu menciumnya dengan bibirnya. Harum tangan Imam Ahmad Ar-Rifai, harum bibirnya Imam Ahmad Ar-Rifai karena bersentuhan dengan tubuh, salah satu tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hidup kada mun tangan keluar tuh? Hidup. Urang kada percaya kisah nang ini, maraha urang. Kita percaya. Kita jangan maurusi urang, urang-urang, saurang-saurang. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Kita amalan kita, urang amalan urang, buhannya buhannya situ. Kada bagaduh urang. Jalankan ampun saurang, napa mati gini ja sakubur. Lah. Maraha urang kada percaya, oh, ngaur itu cerita. Khurafat itu, cerita hayalan, cerita bohong, dongeng, biar kita bersanad dari kita ke guru kita ke guru kita sampai kepada orang yang menyaksikan bahwa kejadian itu terjadi kepada Imam Ahmad Ar-Rifai. Nah, dintu ini pentingnya kita belajar bersanad. Nah, al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang diakui yang sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Kita tuh bersanad. Kisah ini ada sanad, kisah itu ada sanad. Itu pentingnya kita mengaji kepada guru-guru yang jelas. Jangan mengaji kepada guru nang kada jelas. Nah, itulah. Kena mun kada jelas gurunya, habis gawian kita disalahakannya. Kaya kisah tadi, padahkannya mahayal, padahal bujuran. Ada kitabnya itu, padahkannya mahayal. Nah, ini dalil bahwa Nabi kita Muhammad hidup. Yakin Nabi Muhammad hidup? Yakin apa kada? Yakin, alhamdulillah. Insya Allah kalau kita yakin Nabi kita Muhammad hidup, kita insya Allah makin semangat untuk baca salawat, makin semangat untuk memuji, apalagi dipanggil Allah untuk ziarah ke sana. Wih, semangat. Oh, semangat mailangi Rasulullah. Padahal jauh. Sumbahyang pintunya di gate 21, di gate 22, jauh berjalan ke Babussalam. Jauh, merasa tumit pada uyuh. Nah, ada nyanyamanan lo. Gate 21, gate 22. Misalnya anu hotelnya arah situ pang. Jadi mulai di situ pintu 33 berapa misalnya masuknya, 339 misalnya masuknya. Udah masuk di pintu 21, pintu 22. Itu ada sumur situ pian. Bakasnya pang. Bakas sumur di antara pintu 21, pintu 22. Namanya BRH. BRH itu ampun Abu Tolhah bahari. Di situ taman. Nabi ketuju minum banyu BRH tuh. Nah, wahini ada cirinya di bawah hambal, di bawah karpet, nomor 2, baris kedua dari pintu 22 dan 21, hambalnya itu di bawahnya buka babundar marmarnya, babulat. Itu bakas sumur bahari. Nabi ketuju minum di situ. Duduk ai kita mun tahu andakannya, duduk umpat badoa. Sesuatu nang dikatujui Nabi pasti bawa barokah. Duduk aja, mudahan kabul hajatku berkat duduk di sumur ngini. Jaka ada sumurnya nyaman umpat tajun ke situ. Jaka ada kan, cuma tutup urang sudah wahini. Sumur Aris gin tutup urang wahini lah. Sumur Aris itu nang sumur cincin Nabi tagugur bahari. Tapi nang manggugurakan Sayyidina Utsman. Nah, cincin tu warisan Abu Bakar, Umar dapat, lalu Umar meninggal, diwariskan ke Utsman. Pas zaman Utsman, cincin Nabi tu tagugur di sumur Aris tu di Masjid Quba andakannya, di halaman Masjid Quba. Nyaman bila tulak ke Madinah tu tahu nyaman. Ini mun tulak ke Makkah, tulak ke Madinah bahapal. Bahapal. Urang manguliling ni mapa lih tawaf mulai. Kada tahu di apa-apa manguliling, manguliling. Makanya jar urang bila handak tulak umroh tu umpat manasik. Kalau umroh pian tu sudah mampu, wajib manasik umroh lebih wajib. Supaya kada bararamang. Ini bararamang tulak ka Makkah. Nangapa aja bajalan kujuk-kujukan ke situ. Itu urang sa'i. Kujuk-kujukan di bajalan mudil banar. Nah, makanya balajar. Jadi nyaman alim jua pada bungul lah. Aduh, mun bungul pian dasar bahahar tulak ka Makkah, kada tahu napa-napa. Ada nang mandam maitihi Ka'bah. Napanya ngintu lah? Napanya ngintu lah? Napanya ngintu lah? Jar urang manasik umpat kah? Kada aja. Jar urang suah lah tulak ka Makkah seumur hidup. Ka Makkah seumuran kada suah. Umpat manasik kada hakun. Nah, ngini jar urang hungang. Nah, dintu lah. Nah, jadi tahun ini kita memperingati ulang tahunnya Nabi yang ke-1451 tahun. Nah, hinggan sini gin. Mudah-mudahan lah ulun sampaikan manfaat untuk ulun, manfaat untuk pian. Barataan nang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas baanak, nang sudah bisi anak mudahan barataan anaknya keturunannya solihin solihat, mudahan kita barataan hidup baiman, meninggal pun membawa iman, nang balum marasai tulak ka Makkah Madinah mudahan lakas tatulak ka sana. Mudah-mudahan kita tidak meninggal dunia kecuali bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, hinggan sini gin ulun sampaiakan. Malam hari ini kembali ulun, apa namanya, kami membawa poster, duitnya digunakan untuk pembangunan dan operasional majelis. Posternya ada di luar sana mungkin. Itu silahkan cek pian, apa namanya, foto-fotonya di situ. Ada mungkin foto-foto terbaru, entahlah, atau pokoknya cek aja di situ. Intinya bila pian menukar itu berarti membeli sambil beramal. Itu ada di luar sana. Hingga sini ulun sampaikan. Terima kasih segala perhatian. Minta rela mun ulun ada tasalah, ada pamandiran, ada ucapan nang kurang baik, nang kurang sopan. Insya Allah ulun datang ke Palangkaraya lagi malam Kamis depan. Malam Kamis depan insya Allah ada lagi. Alamatnya ulun kada ingat. Cari seorang kena. Ulun kada tahu. Pokoknya malam Kamis kaina insya Allah esok ulun melanjutkan perjalanan ke Pangkalan Bun. 3 hari di Pangkalan Bun dan Lamandau. Habis itu turun.